Mbuo gorngv taux, mbuo gorngv taux ninh buatc wuov aqv. Janx maiv gorngv gorngv nor, ninh O, yie naaiv Wesleyan, wuov New Year celebration. Yiem naaiv wuov, yiem hnoi buangh cien wuic ceqv, buangh doic, buangh mienh wuic muoz, maaih deix yiem go yiem fatv, maaih deix mv duqv buatc, maaih deix camv hnyangx, maaih deix yietc liuz mv gaengh buatc jiex, ih hnoi duqv buatc duqv buangh. Longx hnyouv mbuo duqv buangh ninh mbuo naaiv. Da'yietv laengz zingh taux nor Ziouv nyei, nor gorngv ninh mbuo guangc jienv, da'yietv guangc ziangh hoc, da'nyeic guangc jiem guangc nyaanh daaih, ceix norm dorngx daaih bun yie mbuo daaih, ih hnoi yie mbuo daaih nauc nyitc, laengz zingh camv jiex oc. Da'nyeic daaih laengz taux ninh mbuo gong-mienh naaiv, ninh mbuo daaih zorng deix dorngx naaiv gengh qiemx ziangh hoc camv. Ninh deix ndau wuov Bieqc Ziouv naaiv, Bieqc Ziouv san nziex mbuo oc, mbuo san nziex oc. Laengz zingh Ziouv oc, ninh Bieqc Ziouv dongh dauh. San nziex oc, Bieqc Ziouv laengz zingh oc, laengz zingh camv. Maaih ninh mbuo hnyouv jamv hnyouv ndaauv bun yie mbuo daaih naaiv nziaauc zoux muonh, ninh mba'hnoi 2020 yie mbuo daaih wuov, ih hnyangx 2022 aengx daaih. Laengz zingh camv, laengz zingh mbuo mienh muoz ziex dauh. Maaih mbuo zungv muonh, mbuo zungv gapv doic duqv ih hnyangx lungh ndiev mbuo mv buatc doic. Gapv doic naaiv, doic zungv jienv mienh loh. Laengz zingh oc, laengz zingh camv nyei. Ceng wuov gorngv deix oc. Laengz zingh daaih yietc zungv lorqc, yie zuqc nyungc waac gorngv ninh mbuo ziex dauh gorngv gorngv jiex mbenc gorngv joux. Laengz zingh yietc zungv camv, saah youz maaih ninh dorngx daaih bun yie mbuo, koi ninh dorngx daaih bun yie mbuo yietc zungv muoz-doic daaih gapv doic. Ninh ganh yaac dengv bieiv mienh yiem naaiv gu'nyuoz se ninh ganh zoux zuqc jiex hnoi jiex muonz. Nyeic zungv daaih naaiv, naaiv njiec mv dauh maaih ziux diuh naaiv njiec naaiv ninh nziex norm baav tiv jiex mienh mv benx ninh jiez se zoux dangh lauh aqv. Mv dauh naaiv jiez se zoux jiex ninh. Laengz zingh jiex oc. Laengz zingh naaiv wuov naaiv njiec oc. Naaiv nyungc yaac ninh zoux cuotv. Ceng nyei buang waac nyei, laengz zingh gengh zingh hnyangx daaih hoic ninh. Naaiv njiec gengh laengz zingh jiex wuov, hnyouv longx, hnyouv ndaauv, hnyouv jangv, zoux mbuo ndau wuov biauv mv gaax ninh zoux deix biauv nzueic gorx. Mbuo muoz-doic yietc zungv tengx jienv ceng. Laengz zingh jiex lorqc, ninh gengh hnyouv ndaauv hnyouv jangv haic, zoux dorngx daaih bun mbuo daaih nzueic haaix ndau, mangc gaax ninh zoux deix biauv naaiv aengx caux zoux dangc ngongh nyei, dangc wuov doix la'haaix wuov ziex nyungc nyei orqc. Laengz zingh jiex lorqc daaih. Meih mangc gaax deix sieqv dorn zorng duqv nzueic gorx ih hnoi aqv. Zorng duqv nzueic gorx, mv baac maaih biauv-ziouv laengz zingh ninh mbuo orqc, laengz zingh ninh mbuo hnyouv jangv hnyouv ndaauv, mv zeiz ninh mbuo hnyouv jangv hnyouv ndaauv nor, mv maaih mv deix mienh muoz haih daaih naaiv nziaauc gorngv muoz. Say something. Hi. Hi, everybody. Sanzia, say something. Laengz zingh jiex lorqc. Nzueic gorngv baac wuov maaih wuov Sanzia mbuo hnyouv jangv hnyouv ndaauv daaih bun yie mbuo zungv zuangx mienh daaih naaiv nziaauc. Gorngv maaih ninh mbuo hnyouv jangv hnyouv ndaauv naaiv yaac maaih mv deix mienh daaih camv daaih naaiv nziaauc oc. Laengz zingh jiex orqc daaih. Mienh yietc zungv mienh muoz-doic yietc zungv dongh hnyouv daaih nziaauc oc. Laengz zingh jiex orqc. Ceng Nzia, say something. Ningv naaiv ninh mbuo aqv, jangx wuov ceix wuov Sanzia mbuo biauv-ziouv nyei dorc, wuov dorc ninh mbuo yietc zungv fih hnangv hnyouv jangv hnyouv ndaauv zungv zouv ga'naaiv daaih bun mbuo nyanc. Ndau wuov decorate everywhere daaih bun yie mbuo mangc orqc. Mienh camv daaih, mv dauh zeiz mv dauh wuov aqv, wuov biauv-ziouv nyei dorc. Ninh gouv mbuo yietc zungv laengz zingh jangx naaiv njiec wuov ninh zoux doix zoux deix biauv-dorn haaix wuov ziex nyungc orqc. Laengz zingh gorx. Maaih ninh mbuo hnyouv longx hnyouv ndaauv daaih yie mbuo duqv daaih naaiv nziaauc. Zanc naaiv yie mbuo zungv oix nziaauc mv maaih haih daaih duqv taux naaiv daaih nziaauc mienh camv. Laengz zingh aqv, mienh mbuo wuov daaih nziaauc wuov. yie mbuo daaih nzaangc haaix nyungc maiv ziangh hoc nor. Laengz zingh gorngv. They use wood to carve the Lorz deix cuqv daaih liuz, mv duqv an naaic lorz ba'datc daaih liuz, daaih lorz siang daaih liuz, liuz lorz daaih. Mbuo se gorngv jienv saah, mbuo gorngv jienv naaiv nyungc-nyungc. Loz-hnoi Janx-Lauv deic-bung yie mbuo zoux nyungc da'hmeiv nyanc, nyanc hnaangx yie mbuo longc nyungc gouv zoux. Loz-hnoi yiem Janx-Lauv Janx-Taiv deic-bung naaiv mbuo mv gaengh maaih ndo nyei, ndo houv sic, sic hmeiv nor daaih dongh naaiv longc naaiv. Nzengc jangc dorn daaih m'sieqv dorn luoqc daaih cuqv. Ndorm zinh nziouv hmuangx mbuo daaih cuqv benx hmeiv. Zoux ndo nyei taux hnyangx nor mbuo daaih zaang hnangv zaang daaih nzung daaih daaih benx njuov. Daaih wuov ndo nyei ziec loc hongh taaix zuangx nyei wuov dongh naaiv mbuo loz-hnoi mbuo daaih longc naaiv. Longc naaiv zong hnangv ih zanc se mbuo ganh hnangv siang-deic-bung daaih, ninh mbuo haih maaiz duqv ndo wuov, ninh mbuo nyei jaqv daaih nor, mbuo mv zuqc dapc aqv. Hnangv nor naaiv. Yie mbuo dapc cuqv lamh ziangx aqv, daaih yie mbuo nyomc aqv. Nyomc daaih hitv daaih hmuangx zouv nyanc aqv oc. Mbuo liemh hnangv zaang dapc nyei. Mbuo mienh muoz-doic hitv daaih muangx daaih caux yie mbuo nyanc oc, yie mbuo dapc gaengh ziangx. Nyanc siang-hnaangx, nyanc mbiauh-zux hmeiv, hnangv zaang. Ninh mbuo mv daaih deix ga'hlen mv baac buatc wuov gorngv oix mangc gorngv naaiv ninh daaih ziux nzoih nzengc mangc. Ninh mbuo mv deix nziex loz-hnoi mv gaengh duqv dapc jiex, mv baac yie mbuo dapc gauh gaux, yie mbuo naaiv, yie mbuo dapc gauh gaux. Ninh mbuo naaiv ziemx wuov, yie mbuo naaiv hietc hnyangx yie mbuo tengx domh mienh dapc mv deix ga'naaiv dapc doix, dapc hmeiv yaac dapc Mv deix siang-mbuangz, mv deix siang-mbuangz yie naaiv dapc doix. Siang-mbuangz nyiemz hmeiv ih zanc naaiv tiuv daaih, taux domh jiu domh guoqv naaiv ih hnoi mbuo tiuv leiz-fingx tiuv ndo wuov nyei role model m'sieqv dorn dapc doix m'jangc dorn mangc. Ih zanc naaiv siang-mbuangz dapc doix hnangv siang-laangh mangc hnangv oc, siang-laangh amx fangx. Mbuo ih zanc yie mv haih baaux. Mbuo ih zanc siang-mienh mv haih gorngv ndo wuov nyei luoqc, ndo nyei luoqc hmeiv nor, gorngv luoqc ban hmeiv ban zuqv nor. Loz-hnoi nor gorngv luoqc zuqv nor, ih zanc nor ganh hiuv nyungc waac mi'aqv. Mbuo zuqc tiuv jienv ih laanh ndo nyei luoqc nzunc ndo nyei cuqv ban nzunc deix. Maaih dorn nyei, yie mbuo nyei haic, mbuo dapc doix dongz nyei. Bun nqoi laanh dapc deix, laanh ndau ban ndau nyei luoqc deix, maiv. Yie mbuo dapc gaax naaic ziangx deix, mbuo ziangx deix mbuo mingh lorqc. Deix siang-mbuangz zorng duqv nzueic gorx daaih zuqc dapc doix, naaiv gengh korv-lienh dingc ninh mbuo. Meih nyei jaax-laauv bung daaih oc. Dauh dorn maaih daaih lorz gaax dauh sieqv se ninh oix yie maiv oix oc. Naaic gaax ninh maah, maiv naaic gaax ninh haih oix meih fai oix oc. Dapc ziangx nyomc zaax haaix mangc mbuo zouv oc. Mingh maah, yie daic mingh maah, mbuo faaux buoz-dauh maah. Mingh maah. Yie daic, yie daic Mingh wuov bung mbuo. Daaih gauh nziex maah, mienh seix daaih maah. Daaih mienh siepv deix. Dorh mienh daaih go dien. Meih Miss naaiv duqv daaih oc. Mbuo haaix dauh nyei Lexus mbuo block mbuo maengx driveway oc, mbuo niouv lotv nyanc naaic bieqc baeqv mbuo maengx wuov, haaix dauh mbuo bieqc block nyei, mbuo Lexus wuov oc. Lexus. Happy New Year.